Aloha kākou. Uh, eia nō kekahi ʻōmole. E ʻuī ana wau i kēia ʻōmole. A i kēia manawa, nui ka mīkā loko. A ke hoʻokuʻu wau, e emi ana ka mīkā. Yeah? ʻUī, emi, yeah? Nui ka mīkā, emi ka mīkā, nui ka mīkā, liʻiliʻi ka mīkā, nui ka mīkā, liʻiliʻi ka mīkā. ʻAʻole loli kekahi mea. Okay? Yeah. No laila, e, e hana hou ana wau. Um, e ninini ana wau i kēia wai i, i loko. A laila, e, e poʻi ana wau. A e hoʻoluliluli ana wau. A me kēia hoʻoluliluli ʻana, e komo ana nā latoma wai i loko o ke ea. Yeah? ʻAno like me ka ke omo ea ʻana. A e ʻuī ana wau, hoʻokuʻu, ʻuī, hoʻokuʻu. A ʻaʻole wau ʻike i kekahi mea. ʻOkoʻa. E? No laila, uh, hoʻokahi mea i koe paha. Uh, e kau ana wau i ke ahi i loko, uh, mamake nō kākou i ka uahi, ka smoke. Yeah. A no laila, um, ʻaʻole hiki iaʻu ke ua loaʻa ka uahi liʻiliʻi ma loko. A kēia manawa e ʻuī ana wau, hoʻokuʻu, a hiki iaʻu ke ʻike i ka loaʻa ʻana o kekahi ao i loko o kēia ʻōmole. Yeah, so, nui ka mīkā, ʻaʻohe ao. Emi iho ka mīkā, he ao ko loko. Nui ka mīkā, ʻaʻohe ao. Emi iho ka mīkā, he ao. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai. No ke aha i loaʻa ai kēlā ao i loko o kēia ʻōmole? Yeah. No, no ke aha i, i pono ai ka uahi no ka loaʻa ʻana o ke ao? Yeah. Well, ʻo ka uahi, he mau mea hunehune loa. Yeah, he mau mea ʻuʻuku loa. A ʻaʻole hiki iā kākou ke ʻike, akā, ʻuʻuku loa, a mamake nō nā latoma wai e pili i kēlā mea ʻuʻuku loa. Inā ʻaʻohe mea e pili ai, ʻano paʻakikī ka, um, ka pili ʻana o nā latoma wai kekahi i kekahi. Yeah, so, um, mamake lākou e pili i kekahi mea hune, hune loa, e like me ka dust, uh, ka uahi paha. Uh, pono e loaʻa kekahi mea ma ka lewa e kōkua i ka loaʻa ʻana o kēlā mau ao. Hiki nō? So, hui hou.